Салам-маршалла ду, махкахой. Тахана тхо Австрехь ду, Вене шахьарехь. ТӀаккха вайна ма-хаъара, хӀара керла шо дукхачарна самукъане де а ду. Делахь вай къомана суна и латкъаме де ду ала луур ду суна. Оцу керлачу шарца дуьнен тӀехь массо а адам сакъоьруш долуш, Нохчийчохь Ӏенаш цӀий дара. ТӀаккха тахана 30 шо кхаьчча, и къаьхьа, и вай къоман и къаьхьа кад мел. Иштта тахана тхан цхьаьнакхетарехь дакъа лоцуш ву вай Нохчийн пачхьалкх Ичкерина премьер-министран гӀоьнча волу Хациев Зиявди. Иштта окху тхан къанойн декъашхо Ибрагимов Висита. ТӀаккха, Зиявди, суна хаттар хьоьга дан луур дара. Цу хенахь, цу заманахь хӀара керла шо нахана муха дара хаьа вайна, вайна муха деара и керла шо, цу дийнах лаьцна дийцахь. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла ду массаьрга а дуьйхьна. Дина, Дела реза хуьлда дуьйхьна, суьга хаттар далар дуьйхьна, тӀаккха тахана дуьйхьна, чӀогӀа дуьйхьна, и де дуьйхьна, вайна дуьйхьна, оршаме де дара иза дуьйхьна, и де дуьйхьна, тахана российские войскаш чу яьккхина вайна дуьйхьна, тӀом чу беана де дара и, 31 на 1 числа, 2 сохьтехь шаьш дуьйхьна, гӀала хьайоккхур ю, резиденци хьайоккхур ю аьлла дуьйхьна, и муьжги вайна чу баьхкина де дара иза дуьйхьна, цу дийнахь дуьйхьна, вай кӀентий дӀа а иттина, вай кӀенташ дуьйхьна, дуьхьало йина царна дуьйхьна, цу центрехь, цу гондахьа мел йолу и танка, и гӀазкхий дуьйхьна, хӀаллакбира вай кӀенташ дуьйхьна, цигахь дуьйхьна, кӀентий декъала хилар дуьйхьна, дӀа а кхелхар дуьйхьна, АллахӀ Дала декъала бойла и дӀакхелхина кӀентий дуьйхьна, тахана дуьйхьна, дийца и санна долу хӀуманаш дуьйхьна, вай шорта дар дуьйхьна, чӀогӀа хала ду, бакъдерг дийцича дуьйхьна, бойза безаш берш вай вежарий дӀа а кхелхар дуьйхьна, АллахӀ Дала декъала бойла уьш дуьйхьна. Тахана хьал чӀогӀа вон хьал дара вайна чу деана, и бӀо буй российский дуьйхьна, войскаш дуьйхьна, уьш дуьйхьна, цхьа алссам дуьйхьна аьлла чу баьхкина, сотнями, тысячами дуьйхьна чу баьхкина бара уьш дуьйхьна, и гӀазкхий дуьйхьна, дахьаш и площадь мел ю дуьйхьна, охьаэтта вай кӀенташ дуьйхьна, хьоьхкуш бара дуьйхьна, вайна массарна гина хӀума ду дуьйхьна, цу хенахь дуьйхьна, вай коьртехь дуьйхьна, Жохар, Жовхар вара дуьйхьна, цу коьртехь вай паччахь дуьйхьна, цуьнан юртахь дуьйхьна лаьтташ тхо а дара дуьйхьна, и цхьа зама яра иза дуьйхьна, оцу кӀенташ дуьйхьна, руководить деш, главнокомандующий дуьйхьна, цу хенахь дуьйхьна, вай дуьйхьна, паччахь вара иза дуьйхьна, Жовхар вара дуьйхьна, начальник штаба дуьйхьна, Аслан Масхадов вара, Дала декъала войла дуьйхьна, цара дан дезаш дерг хьакхуш вай кӀенташ дуьйхьна, оцу тӀем тӀехь дуьйхьна, чӀогӀа дакъа а лецира, уьш хӀаллакбира дуьйхьна, царна хетарг ца хиларх дуьйхьна, 2 сахьт бохуш цара Ӏадоккхур ду аьлла дуьйхьна, вай гӀала дуьйхьна, шина шаре дӀаяхарх дуьйхьна, Ӏа ца яьккхуш цара. Иштта дуьйхьна, вай дуьйхьна, цу дакъа лаьцна, жимачо, воккхачо дуьйхьна, иштта дуьйхьна, вай дуьйхьна, толам баьккхарх, уьш хӀаллакбеш дуьйхьна, оцу тӀехь. Висит, вай къам кӀезиг делахь, вай доьналлица, майраллица, долла дуьне цецдоккхуш, вай къомо нохчийн цӀе яккхийтар. ТӀаккха хӀинца тахана къаьсттина и керла шарца вайна и хӀоьттина къемат де ду вай дуьйцуш дерг. Хьо цу хенахь, хьуна а гина сурт ду и, ахь хӀун тӀетухур дара? Зиявдис ма-аллара, вай тӀеман кестта тӀом оьшуш нах дацара вай. Со иза хенахь мерехь балахь ву, оха хьалха тӀехь хӀоттийна йоцуш, вуно йоккха ёлка хӀоттийнера площадь тӀе. Вай дахарца даьхкаш нах дара. Вай кестта эскарш дацара, вай кестта тӀемалой бацара. Эццахь догӀана, Абхазехь догӀана, эццахь леллий, армехь леллий, Афганехь хиллий, кегий нах бара вай. И кегий нах, оцу Зиявдис ма-баххара, ара а бевлла, Дала церан цхьа гӀора а делла, цара дуьне цецдоккхуш догӀана, дийца адамаш тешар а долуш, дуьхьал йира цара. Иза шин буса, кхаа буса лаьттира иза луьра тӀом. ТӀаккха иза ши-кхаа буса ша дӀадаьлла бекхи герз доцурш, шайн карахь дан бевлла, Стрелковый олу-кх вай, и гранатомёташ я, и ручной пулемёташ, автоматаш яра вайгахь. 400 сов бригадаш яга ца ю ас дона чубаьхкинчеран. 400 сов танк йолуш, йиъ-пхи бригадаш яра чу яьккхина, хӀетахь дона, тера эпсарш, командаш ца билгалбо ас. Оццул чудеана долу эскар дона, хӀума ма баххара, иза кегий нах Делан ницкъ бу дона, уьш, иза шен кхабар дӀакхаьбна эскар. Вайн гиномаш ду уьш. Нохчийн тӀом уьш къам дацара, дуьненан низамца шайн дона, иза Россин законаш, Союзан пачхьалкхан низамца дона, пачхьалкхе кхайкхабира. И пачхьалкхе нах хӀинца наха цхьа Дудаеве олу. Нохчийн къоман шен лааман конгрессехь дӀакхайкхийна яра иза. ХӀетахь хаьржина, нохчийн Ӏедало хаьржина, Верховный Совет, главгай хьалха Верховный Совет, шен советехь дона, сацам бина бара, йошан пачхьалкх ю аьлла. Иштта дона, цхьана дешнахь низамехь галделла а доцуш, иза заманца Ӏедалца дона, цигахь дона, вайна хьаелча бакъонаш вай харжамаш бинера, вай президент харцнера, делахь и муьжгаш дона, харцо яра вайна тӀехь. Дела реза хуьлда, Висит. 30 шо хан яьлла, дашаца аьлча, и еха зама а хета и. Делахь а, 30 шо хан ялар, тхуна 30 дийнал башха ца хета и 30 шо хан. Оцу АллахӀ цӀе йолуш Дала массеран а дӀа мел кхелхинчеран гӀазот къобалдойла.